Iyo. Buliah tambah rancak perputaran roda-roda kehidupan dari sang sopir tadi. Iyo, iyo, iyo. Lamak dek awak, katuju dek sopir. Ah, tu ah. Ah, tu nah. Iyo, iyo, iyo. Katuju dek sopir, lamak dek awak, manyuak-nyuak duduak eh. Kan sakik. Jadi, imbau-imbau untuk oto AMS, Alisma, Kawan, ado jo buruang lain. Alang lah gambar. Iyo. Iyo, Mandala, Melsi, untuk dunsanak ambo. SKR je, eh. SKR, tetap semangat taruih. Mudah-mudahan barajaki je, lancar-lancar jo rajaki, eh. Iyo, iyo. Jan patah dan putuih aso. Jan loyo je, eh. Ah, iyo. Gas taruih. Iyo. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, guys, di channel saya, ya. Nah, hari ini saya mau bertemu salah satu idola saya juga nih, guys. Di kediaman beliau, guys. Ini rumah beliau, guys. Terlihat sederhana, guys. Ini idola saya ya, guys. Kita tuju rumah beliau ini, guys. Nah, di dekat saya ini sudah ada nih kendaraan beliau. Ini kendaraan yang sering dipakai atau jadi ciri khas dari beliau. Kalau penonton saya yang baru melihat ini, rasa-rasa kenal mungkin ada nih. Saya diberi kesempatan untuk bercanda nih sama beliau nih. Yuk, kita temui langsung idola saya ini. Let's go. Nah, guys, ini saya udah berada di rumah beliau, guys. Ini ruang tamunya, guys. Ini eksklusif nih, guys. Buat penonton saya, saya diberi kesempatan untuk bercanda sejenak sama beliau ini, guys. Itu dia beliau, guys. Wah. Jo, sehat, Jo? Alhamdulillah. Masih sehat. Masih sehat, Jo, eh? Nyo sadang kalua. Oh, nyonya sadang kalua, Jo, eh? Aku kuciang mati lo, ah. Baa kuciang, Jo? Oh, oh iyo, iyo, nak manggarik tadi, Jo, eh? Ini di depan saya ini, guys. Idolanya Pariaman, guys. Ajo Buset, Budi Setiawan, guys. Oh, deh, deh, deh. Salah satu idola saya juga nih, guys. Kalau untuk lawaknya, jangan ditanya lagi, guys. Beliau ini, guys. Aduh. Mangek Piaman, kan? Angek bana, Jo. Alah. Masa angek barantang sangaik. Jadi, timo jo nasib bantuak gua. Iyo, iyo, iyo. Tagak jo tu duduak. Ah, santai aja. Tunggu lo, Jo. Dicaliak-caliak suok kida lo, Jo. Nah, guys. Jadi penonton saya nih, yang belum nongol di rumah idolanya ini, rumah Ajo Buset ini, guys. Inilah suasananya, guys. Anggap saja penonton sedang berada di rumah Ajo ini, guys. Iya, memang tu rumah awak. Jadi, iko dunsanak, iko salah satu untuk persiapan. Yo ma, Jo? Wah. Ko, Jo, benen ko, Jo? Benen tu. Jadi, seandainyo banjir, siko awak tingga mapuang aja siko lah, Jo. Tingga Jadi, kalau dunsanak nan rumah ado rawan banjir, persiapkanlah dari kini-kini. Cari benen untuk menghadang banjir. Iyo, istilah siaga lu, Jo, eh. Siaga dulu. Walaupun benen ni kampih kini, Kampih. Kalau nyo banjir, nyo gambuang sorang aja katonyo. Gambuang sorang aja, eh. Jadi, iko ko, namuah iko mapuang, awak mapuang. Guys, kita tanya lebih dekat, guys. Oke, lanjut. Nah, guys. Ini dia. Udah pakai guok dah. Banyak. Buliah guok jo, buliah guok jo. Buliah guok, ah. Ah, ko penonton awak ko nan dari ma jo, nan dari di dalam Sumatera, dalam Pariaman, di lua Pariaman. Oh, dari Sabang sampai Merauke ko. Dari ujuang nagari, dari Sabang sampai Merauke jo. Iya. Ko dari basobok. Ujuang nagari ka ujuang nagari, ya. Iya. Pokok lai basinyal. Lai basinyal je. Ah, iya. Lai tatakan dek, eh. Ah, iya. Basobok tu. Jadi, ikolah asli Ajo tu, guys. Emang kayak aslinyo, guys. Kayak di videonyo tu, guys. Baa, kayak asli tu, baa. Kadang ado lo jo nak, kalau basobok jo urang, kadang ado perubahan gitu. Kalau iko ko kayak mirip bana ko jo. Kayak maksudnyo tu, itu je modelnyo. Itu modelnyo, ya. Itu modelnyo. Ah. Baa Jo, lai sanang Jo? Alhamdulillah, nan sanang-sanang aja, nan payah-payah aja, susah-susah aja. Iduik ko di jalan aja tapi mah. Ya, iyo, kok sanang tu sanang aja, sanang aja tu ya. Sanang sajo aja. Jadi, iko Jo ah. Baa pandapek Jo tentang bus-bus awak Pariaman ko Jo, supayo lebih maju lah istilahnyo, yang maliput Ajo kan anak-anak Biser lah namonyo ko Jo, event Ajo namonyo ko ya. Oh, Biser ko apo ko? Ambo nak tanyo lo lah, Biser apo? Oh, bis. Awak ndak tahu, ndak tanyo. Bismania namonyo tu ah. Oh, gitu. Iya, iya, iya. Jadi, batanyo tentang bus-bus di Piaman tu. Bus Piaman ya. Ya, kalau mangana bus Piaman, awak dari dulu mungkin awak umah dakek dari loket kan, di terminal dulu di Pondok kan. Di Kampung Pondok Jo, ya. Jadi tu mulai dari Oto Lidra dulu tu, Kawan, iya, iya. Alisma. Inyo maju sadonyo. Kalau takan gigi tu maju, eh. Inyo tingga urang nan maiduikan tu, ya. Iya, iya. Takan gigi maju, maju, eh. Takan gigi mundur, mundur, eh. Talewat penumpang basuruik, eh, kan model tu. Tingga mano gigi lah, ya. Tingga mano gigi. Iya, iya, iya. Ya, itulah. Kalau masalah bis di Sumbar ko, apolagi di Piaman, awak cukuik prihatin lah mungkin, iya, iya, dengan keadaan bus Pariaman. Mungkin dek PPKM ko mungkin aja dulu sekitar aja ya. Iya, sudah tu, yo, alternatif urang untuk berkendara lebih banyak lo kini. Kalau dulu memang tapakok dek bus tu kan. Iya, iya. Kini urang pilihan urang lah banyak. Dan awak memang kalau untuk baa tu, untuk bus tu memang cukuik ibo lah awak tibo, eh. Iya, iya, iya. Kok dapek sasaba lah Jo, eh. Iya, kalau dulu karena disabuik je, pas tagak tu langsung panuah, langsung jalan je. Kalau, iya, iya, kini tagak amuah bari-ari. Penumpang, ya, agak, ya, faktor mungkin itu salah satu, ndak? Salah satu, ya. Pilihan urang untuk berkendara tu lah banyak kini. Iya, iya, iya. Di istilahnyo tu mungkin banyak basaba, mungkin banyak, iya, iya, sopir, banyak stokar. Kini lah banyak basopir ciek, nah stokar ko acok tingga. Acok tingga, iya, iya. Ya, baa lah pendapatan tu lah agak payah mungkin kan. Iya, iya. Bayia ka muko je banyak urang ini aja. Ah, bayia ka muko je urang banyak. Iya, iya, iya. Emang bantuak tumpak tu. Iyo gagah Jo ko, guys. Apo yang cara? Asli, guys, iyo gagah Jo ko, guys. Ya, awak malu, asli. Ada apa malu? Sip. Cubo awak danga, guys. Saran dari Ajo ko, guys, ah. Ajo Buset ko, guys, baa sarannyo supayo penumpang ko sanang, lantaran Ajo ko dek penumpang lo, dek lantaran Ajo ko, istilahnyo, anu lah di Minang ko, guys, di Pariaman ko, istilahnyo termasuk idola lah, guys, idola ambo jo mah. Jadi, kito danga pandapek Ajo ko, guys, tentang bus ko, guys, supayo baa, supayo ke depannyo gitu, guys. Silakan, Ajo. Yo, kalau ke depannyo, nan pertamo tu diminta tu sopir basaba-saba. Mungkin pelayanan ditingkatkan lo. Iya. Dan sudah tu dihimbau lo kapado masyarakat pengguna bis, ya. Kok dapek pergunakanlah bis itu salah satu mengurai kemacetan. Iya, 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 iya. Jadi kalau dunsanak nio pai-pai, acok-acok jo lah naiak bis. Naiak bis, iya, iya. Batambah lo rezeki sopir, eh. Iya, iya, iya. Kalau batambah rezeki sopir, eh, batambah, eh, indak. Itu dulu. Iya. Tapi kini mungkin dari sistem pelayanan mungkin otonyo lebih dibaguskan, nah, iya, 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 kan. Disesuaikan lo jo urang nan naiak. Nah, nan penumpang tu pokoknyo mode kato tadi, pokoknyo masyarakat diharapkan segeralah naik bis. Iya, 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 iya. Buliah tambah rancak perputaran roda-roda kehidupan dari sang sopir tadi. Iya, iya, iya. Gitu. Lamak dek awak, katuju dek sopir. Ah, tu ah. Ah, tu nah. Iya, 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 iya. Katuju dek sopir, lamak dek awak, manyuak-nyuak duduak eh. Kan segek. Jadi istilahnyo, kedepankanlah istilah pelayanan waktu jo nak. Betul, pelayanan tu nomor satu tu. Kalau takah-takah itu jo pelayanan, mungkin itu salah satu yang menunjang faktor penumpang maleh ai, itu jo mode. Iya, iya, iya. Mungkin takah tu salah satu eh. Iya, iya, iya. Masalah awak pun pernah lah naiak oto tu, tu kan. Iya, iya. Emang raso emang dari tahun ke tahun takah tu je mode. Iya, iya, iya. Kok dapek mungkin iyo salah satunyo armadanyo diperbarui. Iya, iya, iya. Mungkin itu bisa menjadi daya tarik untuk para penumpang. Penumpang, iya. Untuk naiak, "Uh, lah basi oto Piaman Padang." Iya. Lah basi oto Piaman Bukittinggi, mah. Iya, iya, lah basi oto anu, masyarakat. Oto ka Perawang ka Duri je. Ah, iya. Nah, itu mungkin salah satu eh. Nan awak kan fokus awak Padang Piaman juo nyo, wah. Iya. Ah, iya. Dengan ado batambah armada mungkin dengan diperbarui, iya, kan. Iya. Itu mungkin salah satu, ya. Bisa jadi sudah ko amuah urang naiak tu, kan. Iya, iya, iya. Istilahnyo batambah segeh tu ya, mah, tambah segeh, iya, tu kato. Iya, iya. Kok indak, tibo dah tu mambaok kipeh di rumah surang, kan. Nah, itu mungkin salah satu tu, salah satu pelayanan, dah. Pelayanan jo, pelayanan. Disesuaikan lah beko dengan tarif yang ada, kan, itu. Iya, iya. Pakai AC, iya. 7.000 motor, misalnya, kan. Ah, indak ba-AC, 5.000, main ambuih 2,5, ya kan. Jadi, oto awak ko kan, nan awak liput kan, Kawan, Melsi, Alisma, jo nak. Oto, iyo, AMS. AMS Sungai Geringgiang, Pekanbaru. Ah, iya, iya, iya. Ah, tu Mandala. Mandala. Ah, iyo, istilahnyo oto awak ko lain lah, ndak kalah-kalah anu bana lo dari oto nan lain jo. Itu mangko basumangaik awak jo. Betul, betul, betul. Iyo, istilah tu mangko awak istilah batanyo lo ka Jo kan, istilahnyo ko dapek ke depannyo teka tadi tu je. Ya. Supayo tambah segeh lah oto awak-awak ko, Jo, Jo. Iya. Ah, iyo gagah juo, guys. Ah, kan, itulah dia. Kok ndak nak galak ya, guys? Iya, iya. Masih bersama Jo kita, guys. Ajo Buset. Aku lihat kan. Kuok ba Jo? Ah? Ba Jo? Kurang anu ah, kurang oksigen. Kurang oksigen. Lah, kan yo. Kalau makan, alhamdulillah. Alhamdulillah je. Taruih je. Menurut zaman yang ado, ya. Iya, iya, iya. Jadi, ba perkembangan channel Ajo, Jo, ah? Maksud itu, ba perkembangan album Ajo, Jo? Oh, album. Kalau album, kini awak ndak mambuek album kini lah. Kini ndak album aja. Urang ndak ado mambali anu VCD, urang ndak ado lah, kan. Ndak ado nak bali VCD lah, Jo. Ndak ado lah, jari lah, ado. Ah, tapaso kini anu lah, awak tetap berkarya, cuman mungkin mambuek single-single, ya. Single-single anu aja. Single-single, cuman anu, ka YouTube aja, kan. Ka YouTube aja. Baru mulai lo, baru salamo ko kan vakum. Jadi salamo pandemi ko takana lo, alah lewat, alah banyak lo pandemi ko lewat, baru takana lo patang ko. Iya. Maulang, cubo lah buek single-single awak baliak. Iya, iya. Entah, tu di lagu-lagu, di anu tu, di YouTube tu ado lah lagu lamo, Rasa Kelulang baliak, iya, iya, ulang baliak, musik diperbarui baliak. Iya, iya. Nah, lagu baru ado jo. Takah-takah tu lah kiro-kiro. Jadi, imbau-imbau untuk oto AMS, ha, Alisma, Kawan, ado jo buang lai, alang lah gambar. Iya. Iyo, Mandala, Melsi, untuk dunsanak ambo. SKR je. SKR, tetap semangat taruih. Mudah-mudahan mah rajaki je, lancar-lancar jo rajaki, eh. Iya, iya. Jan patah dan putuih aso. Jan loyo je, eh. Ah, iya. Gas taruih. Iya. Iya. Salagi ado jo gigi, pupuah taruih. Salagi ado jo urang gali minyak, agiah taruih. Iya, iya, iya. Pokoknyo jan patah semangat. Rajaki, insyaallah ado. Ado. Lai, ado paho, ado kaki jo. Ayo, ado paho, ado kaki, ado usaho, ado rezeki. Ah, tu ha, lai tadanga tu, guys. Ah, iya, jo buset nak ko mah, guys. Istilah oto awak ko istilahnyo, jan istilahnyo mentang-mentang kini keadaan kini takah ko, jan istilahnyo anu nak jo. Iyo. Jan lah. Anu ko apo kah? Anu ko asasnyo situ lah jo. Ah, iyo. Iyo, ade. Ondeh jo. Iyo, gagah jo ko, guys. Ah, iyo, lawak, guys. Awak kalau ndak di kamera, guys, awak payah nan galak sonai ko, guys. Oke, Jo, makasih waktu, Jo. Minta jempolnyo, cik, Jo. Adih, mantap. Makasih banyak, Jo. Untuang di kamera. Wah. Kok nan asli tabaun urang mah, awak mandi. Ah, awak kan sergap sadang jago lalok, kan? Ah, itulah, guys. Awak sergap jo, guys. Untuk penonton awak ko, guys. Diagiah awak waktu, guys. Oke. Mungkin itu dari ambo, mungkin saketek, ya. Yo, kok salah nak awak kecek, tu minta maaf lah awak dulu. Iyo, iyo, iyo.